Sam 52. Pathian thukhenna leh hehpihna. Mi hat aw, bang achia thilhih khelh suang na hia? Pathian zahngaihna tunga gitlouhna bangziaka suang? Na lei in nitengin gilou salou a suangtuah nak, mulmet tem hiamtak khim hat bangin. Hoih sangin gou na deih zaw a, diktatna thugen sangin zuau thugen na deih zaw hi. Nang lei khim hat aw, thu mi valh theite na deih hi. Pathian in tangtawn adingin a hon hihse dinga, a hon man dinga, na omna akipanin hon kaikhe dinga, mihing gam akipan a hon botkhe ek ding hi. Mi diktatte'n leng a mu un a lau ding ua, a nuihsan ding uh. En dih uh, hiai mi ahi, a kulhpi a Pathian nei nuamlou a, a hauhna thupi muang zaw a, gitlouh satlouhna a kihihhat, chiin. Kei zaw Pathian inn a olive sel liahliah bang ka hi, Pathian zahngaihna tangtawn tangtawnin ka muang ding hi. Huai na hih ziakin tangtawnin kipahthu ka hon hilh ding, na mi siangthoute mitmuhin na min ka ngak ding a hoih ahi.